Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 12, a neu 28 pan 34 ciang. Tua laitakin Lai Siangtho siamte lakah khat va pai a, amaute kam kinialna a za hi. Jesu in amaute hoihtakin a dawn theih lam tua pa in a theih ciangin, Pasian thupiak khempeuh lakah a masa pen in bang ahi hiam, ci-in amah a dong hi. Jesu in, a thupi penpen thupiak in hih ahi hi: Israel mi pawlte aw, ngai un. Eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in. Pasian thupiak a nihna in, nang le nang na ki-it bangin na vengte it in, cih ahi hi. Hih Pasian thupiakte sangin a lianzaw thupiak khat beek om lo hi, ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin Lai Siangtho siampa in, Sia aw, na gente ahi takpi ahi hi. Pasian khat bek hi a, amah lo ngal Pasian dang om lo hi, na cih a man hi. Na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh amah it ding le nang le nang na ki-it banga na vengte na it ding pen meihal biakapna buppi le biakpiaknate sangin a thupizaw hi, ci-in a gen hi. Tua pa in pilna tawh a dawnkik Jesu in a theih ciangin ama kiangah, Nang in Pasian gam tawh na kigamla kei hi, a ci hi. Tua a kipan kuamah in thu dang dong ngam nawn lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Marku a lian 12, a neu 28 panin a 34 ciang lungngai khawm dingin hong zawn nuam ing. Marku a lian 12, a neu 28 panin a 34na sungah Topa Jesu in ah thuhilhna tomno khat hong nei a, tua sungah Lai Siangtho a patna pan a tawpna dong thubulpi tampi lakah thupi penpen Pasian in hong thupiak khat hong gen hi. Tua in bang hiam cih leh, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it ding hi. Nang le nang na ki-it bangin na vengte zong na it ding hi, cih thu hong hilh hi. Pasian in ei mihingte pen thu tawh lam hong lak hi, thu tawh hong makaih hi. Hih thupiak tampi tak Lai Siangtho sungah sim leng tawm lo hi. A lot a ngah kuamah zong om lo ding hi. Lai Siangtho siam penpen a kici Lai Siangtho a bu a patna pan a tawpna dong a lot ngah a om phial zongin, tua bangzah ciangin a Topa Jesu hi ta leh Pasian in thupiakte a neng a tawng a, a lot ngah pen kikhat mahmah ding hi. Hih zong bangzah ta in tam ta phial mah leh, Pasian eite hong thuhilhnate bangzah ta in kammalte tam mah ta se leh pen, a bulpi, a bulpi, a zungpi pen na tuni a i zak, na Pasian, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh, na hatna khempeuh tawh na it ding hi. Nang le nang na ki-it bang na vengte na it ding hi. Hih pen a bulpi penpen ahi hi. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho kammal bangzah ta in tam phial mah zongin ah hih pen a bulpi pen ahih lam tuni-in a thakin a phawk ni. Tua hi ciangin hih pen Pasian hong piak, hong thupiak hi. Ahi thei thu ahi hi. Ahi thei lo hi leh hong hilh lo ding hi. Tua hi ciangin a masa penpen i phawk ni, hih Topa Jesu kammal tungtawn a Pasian hong hilhna pen ahi thei thu ahih manin Pasian in hong gen hi, ci a masa pen in phawk ni. Tua hi ciangin ah hih itna i cih pen hun, ni, khuakhal, phalbi, a hun a hun a a gah a minden singgah tawh kibang hi. Mun khempeuh a kilo thei singgah tawh kibang hi. Tua hi ciangin ah hih itna pen a om lo hi lo hi. Mun khempeuh a om hi. A hun hun a kisap hun hun a pen a gah a minden a kine thei pah leh a om den hi, ci zong phawk masa ni. Tua hi ciangin ah gamdai tang ei thungetnate hi zongin ah, nasia takin ah Pasian thu lungngaihna i neihnate hi zongin ah, ei le ei i sup lawh i bai lawh ciang nangawn in mi a ding i sepsakna, i deihsaknate hi phial zongin ah, hihte khempeuh pen a tawpna hih itna lamah hong tun theih nadingin ah i zat vangilte ahi hi. Tua hi ciangin ah i kipiakkhiatnate, i thungetnate, i Pasian thu lungngaih-nate pen a tomin cin a tawpna hih Pasian hong itna sungah i kihel theih nading, Pasian hong itna sungah i tun theih nadingin ah hong hilh lampite ahi hi. Johan masa lian 4 neu 8na sungah Pasian in itna ahi hi ci-in ah hong hilh mah bangin ah Pasian tawh tui banga kigawm khawm taktak a kuamah peuh pen hih itna pen neih loh a phamawh, a neih hamtang uh ahi hi. Tua hi ciangin ah Pasian thei ing, Pasian it ing, Pasian tawh kipumkhat ing a ci peuhmah hih itna pen a nei lo kuamah om lo hi. Tua zong a thakin ah phawk kik ni. Tua banah Pasian i itna i cih leuleu pen mong nei lo leuleu hi. Deidanna om lo, mong nei lo, bei thei lo. Hih itna sung eite zong i kihel hi i cih ciangin ah ei zong Pasian mite mah ei zong i it ding. I sup lawh i bai lawh ciang nangawn ah mite phattuam nadingin ah ei le kipiakkhiat ding cih pen pen lo a i phawk ding kisam hi. Tua hi ciangin ah bangzah tak mi a ding ka sem khin zo hi i cih sangin a thupi zaw in bang hiam cih leh itna bangzah tawh ka sem khin hiam cih thupi zaw hi. Bangzah tan citpiak ka hih khin zo hi, ka bawl khin zo hi cih sangin ah bangzah itna lianpi tawh hih citpiakte bawl khin ka hi hiam cih pen thupi zaw kan lai hi. Tua hi ciangin ah a banin a gen toto ni lehang itna hawmkhia, itna santheihna a nei nai lote pen mizawngte lakah a zawng penpente ahi uh hi ci hi. Tua hi ciangin ah na tampi tak bawlkhia kha mah ni, phattuamna tampi tak zong bawl kha mah ni, na lianpi tampi tak zong bawl kha mah ni. Ahi hangin ah tuni-in ah i bulphuh nop in bang hiam cih leh bangzah itna tawh na bawlkhia hiam? Bangzah itna lianpi tawh citpiakna thupha bawlna na bawlkhia hiam? Hih itna limlim na nasepna, na vaihawmnate ah, na geelnate ah bangzah itna takpi tawh semkhia na hiam cih i lungngaih kik ni-in ah hong hawmkhia nuam ka hi hi. Tu i gensa mah bangin ah it ding zong thei lo, itna zong hawmkhia thei lo, sang thei lo a i om lai leh pen a zawngte lakah a zawng penpen i hi hi. Hih dinmun ah i Topa Jesu in gen mah Pasian it un, mihingte it un cih phawk in ah it theih ciang bek mah in ah i nuntakna zong picing hi cih zong a thakin ah phawk ciat ni. A telsiam ding biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, a khialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, a khialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Tua mawhcilna pan gupna ngah nadingin gupna nei thei nai lo teng zong gupna ngahna tui le Kha Siangtho tawh nih vei suahna kisam. Mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in, a khialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Mi khempeuh pianpi mawhna mai nadingin baptisna tui lim bangin ei mawhcilna hong piang hi. En in na kialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Biakinn kongkhak nuai panin a lawngsuk uh, biakna tau pan lei tawh lam a luangsuk uh, kamsang Ezekiel in hehpihna thupha ci mi khat hangin mi khempeuh tung mawhcilna hong piang hi. En in na kialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil panin a mawhsa, a mawhsa ka hi. Tui le Kha Siangtho tawh nih vei suahna kisam, Jesu a thawhkikna hanga hong gumna hi. Kamsang Ezekiel in hehpihna thupha ci hi. Innkuan nuntak zia cih thulu nuai-ah mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen cih Hebru a lian 13 a neu 4-na bulphuh in keimah John Kap in kong pulak nuam hi. I gam le i minam sung ka ngaihsutsut ciangin khanglui kizom thupha taktak a ngah kitawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Pasian mizat mipil milian mihau pawlkhat i om mah a, ahi zongin khang nih gen loh khang khat taktak kikhom zong i tam nai kei hi. I paunak khatah namtom hauh le tuitakhan i cih bangin mailam saupi i tu i tate ading khual loin hauh baih theihna, pilna ngah baih theihna, gelvah pak theihna ding cihte kithupisakin lamdawt bekbek tawn nuam i hih manin khanglui kizom thupha a ngah zo lo hi mawk hi hang cih ka phawk phapha hi. Isaiah lian 44 a neu 3-na ah i muh mah bangin Pasian mahmah lunggulhin a dangtak leitung tawh i kibat nak le i suan i khakte tungah a vangliatna hong pia dinga i tu i tate tungah a thupha hong tung ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nading zahin ginna zo nai lo, muanhuai zo nai lo hi zaw hang cih zong ka phawk hi. Pasian zahtaka a thupiaknate a zui tawntung mi i hih ding thupi mahmah hi. Thuhilhkikna lian 12 a neu 3-na ah i mu hi. Khanggui kizom thupha i ngah nadingin mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ciat ni. Hebru a lian 13 a neu 4-na ah Abraham in tapa nih nei hi. A masa pen sila numei Hagar tawh a neih tapa Ishmael hi a, Piancil a lian 16 a neu 12-na ah thupha ngah lo tapa na cici ciat hi. A nihna pen a zi Sarah tawh a neih tapa Isaac hi a, thupha ngah tapa hong hi hi. Piancil a lian 17 a neu 16-na i mu hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Galati a lian 4 a neu 23-na ah i mu hi. Tua ahih manin tapa hoih, tanu hoih i neih theih nadingin nu ahih kei leh zi tawh kisai pha mahmah hi cih hong kilangkhia hi. Nupa thu thupi ngaihsut ding cih ciangin zi le pasal neihzia le kipi kitenziate thupi ngaihsut ni cih nopna hi. Khualzin gamvahna, sum le pai zonnate panin eima thu tawh i muh zi le tate in thupha ngah zo taktak lo mawk hi. Tua hi a, zi i neih mawkmawk le ta neih mawkmawk Ishmael namte i nei dinga, zi i neih taktak le ta taktak Isaac namte i nei thei pan ding hi. Khanglui kizom thupha i ngah theih nadingin innkuan hoih ahih kei leh nupa hoih kisam masa a, innkuan hoih hong pian nadingin siangtho kitenna kisam hi. Siangtho kitenna i cih ciangin pianthakna, Pasian tungah kingakna, thu um mi hihna, tua a kiteng dingte thu um mi tuaktuak, Pasian tungah a kipia Pasian tawh a kinga tuaktuak kiteng ding cihna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 3 pan 4 ahi zongin, Korintu nihna a lian 6 a neu 14 pan 16na ahi zongin ah kimu thei hi. A nihna ah paulap bang lo ding, midang tawh minsia ngeisa, nungak tangval dang tawh a kiciamsa cihte hi lo ding hi. Zuthawl ne khin napi-in a khelkik nimnumte hi lo ding. Hih kiten nading vai a lungkim lo kuamah om lo ding. A thumna ah pasal lam le numei lam, nu le pate le thuneite, pawlpi lam siampite, siate, upate thukimpihna laipi neih ding thupi mahmah hi. Kumpi nasep i nget ciang, gamdang i painop ciang zong thukimpihna lai nam thum nam li kisam ahih leh khang kizom thupha i ngah theih nadingin kisam zawkan lai lo ding ahi hiam? A lina ah kimalep lo ding, Pasian mai le mite mai-ah siampipa, thuneipa in nih hi nawn lo, pumkhat hi ta hi a cih mateng lumkhawm lo ding hi. Nupa thak kop khat cih pen company thak khat a kiphuan tawh a kibang ahi hi. Company a hoih leh, van le nate a hoih leh a to hong pian mah bangin Lai Siangtho tawh a kituak Pasian company pana kingah nupa i hih masak ding thupi mahmah hi. Hangnawk khat temta dingin sekin suangta tungah i tattat hangin tua tem in sa at zo lo dinga, singsui zo lo ding hi. Temta ahih leh a hoih i neih nadingin suangtat tungah tatzawh thu hi masa loin a sik a hoih nam maw, a hoih lo nam cih tungah kinga zaw hi. Piangthak thei mahmah lo, Pasian tawh kinga thei mahmah lo, thu kihilh thei mahmah lo i cihte pen a company a hoih loh man na hi zaw thei gige hi. Thupha tampi ngahin hong kizop paisuak theih nadingin a mi mahmah, mi thupi, Pasian a zahtak mi ahih ding thupi pen hi. Ruth in a tengnu Naomi zuih cihtakin zui-in a tawpna ah mihaupa Boaz tawh kitengsak hi. Amau nupa sung panin hong piangte Boaz ta Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. Ruth a lian 2 a neu 17na sungah i mu thei hi. Ruth pen a nah loh pek sa ing. Abraham suan David, David suan Jesu Khristu ahi hi. Mate a lian 1 a neu 1na ah David pen Ruth thumanna gah ahi hi. Isaac pen mihau mahmah khat hi a, a deih peuh a ngah thei ding hi napi-in a pa'n a nasempa uh zongsakin Rebekah tawh kiteng hi. Amah pen a zi suak hi. Amah in tua nu it hi, ci ziau lel hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah kimu hi. Ei thu tawh i neih zi le tate pen nangphan siam, siksek siam, sabet siam cih ciang khawng hong hi bek ding a, Pasian deihna tawh kituaka i neih zi le i suan i khakte sung panin Pasian mizat, mipil, milian, mihau hong piangkhia ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nadingin a kimu thei van le nate thupi masa lo, ta hoih Isaac nam i neih theih ding thupi hi. Ta hoih i neih theih nadingin nu hoih Sarah, Ruth nam i neih ding kisam a, nu hoih ahih kei leh zi hoih i neih theih nadingin Lai Siangtho tawh kituakin siangtho kitenna i neih ding thupi penpen hi. A siangtho innkuan kitenna a nei thei dingin, a siangtho innkuan i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Topa nong itna lian lua sang, aw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong hu a, tum le tau kawm singkhuam nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, zong hi thei nawn lo. Ka nun hoih teng nei ding ding ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong gupna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsang, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. RVA a sang ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah hih khuavun cih tawh kisai thulu nuai panin ah khuavun tawh kisai i zat theih ding a kisam a thupi mahmah thu pawlkhat hong gen nuam ing. Khuavun i cih pen eite i khel theih hi lo-in ah Pasian i hong piak tukkhal phalbi cih bangin ah ei mun ciat tawh kituak a hong piak ahi hi. Ahi zongin ah eite i gamtat zia, luhek zia tawh kisai in ah khuavun zong hong kikhel thei veve hi cih zong i phawk ding kong deih masa hi. Tua ahih manin ah singkung tampi a omna munah guah zong hong tam zaw deuh pah cih bangin ah i singkung lopate i kepsiam ding zong kisam a, singkung a om nawn lohna a kiphukna munah zong khuavunte zong a tuam khatin hong pai hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih singkung lopate le mihingte, ganhingte kizopna zong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah Laudato Si ci-in ah hih leitang i it theih nading Pasian hong piak hih leitangte, singkung lopate, nuntakna nei ganhingte, tuate i kepsiam theih nadingin ah amah in laibu sachun daw khat hong tho in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate sungah zong eite in hih khuahun nuntak zia sungah i zuih ding tampi tak hong hilh hi. Ahi zongin ah tuni in ah tuate kikum masa lo zaw in eite lakah a piang thu i et ding kisam hi. Eite lakah tu laitakin ah eite lakah i zuih theih pah ding thu manpha tawmkhat hong gen nuam ing. Tua in bang hiam? Tuk ciangin ah i gam sungah guah zu hi. I mawtaw lamte guahtui in ah hong tuam hi. Ahi zongin ah mawtaw lam i zik ciangin ah eite in ah hawk lam khia lo i hih manin ah guahtui luan nading a mun om lo ahih manin mawtaw lam dungah hawktui hong luang hi. Tua manin ah lampi tampi kisia hi. Tua ahih manin mawtaw a pai ciangin ah i hek lohna lamlam ah zong pai thei mawk hi. Tua pen hawk lam i bawl loh hang hi. Tua ahih manin ah lampi i zik ciangin ah bang bawl masa ding i hi hiam? Lam phungah hawk lam, hawktui luan nadingin ah bawl masa lehang, tua hawktui luan nading, tui i luan nading tawh, mihing i a zuih nading tawh limtakin ah i bawl khop ciang bekin ah i lampi teng kip ding hi. Tua ahih manin ah mawtaw lam a zikte khempeuh in ah i theih ding, i phawk dingin ah mawtaw lam khat ahi zongin, khe lam khat ahi zongin lampi i zik nak leh tua lampi dungah hawktui luan nadingin ah hawk lam zong bawl ciat ni ci-in ah tua hong theisak nuam ing. Hawk lam i bawl matengin ah i lampite pen guahtui in zong a utna peuh hong nawk ding a, hawk lam zong a utna peuh hong pai ding ahih manin ah hong hoih thei lo ding hi. Tua ahih manin mawtaw lam a zikte khempeuh in ah hawk lam i zik ding mangngilh kei ni cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua pen i theihsa hi mah taleh a koima peuh ah a zui tawm mahmah lai i hih manin ah a diakdiakin i Khamtung gamah mawtaw lam ahi zongin lampi khat peuhpeuh i zik leh hawk luan nadingin zong hawktui hawk lam dingin ah bawl masa ni cih hong theisak nuam ing. A za a ngai mimal khat kimciat a zui zo dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.